Ahenba iron, vitamin, AMADI minerals, Yaoraba Fortified rice, Asi Karamba Meeoi Singna, Chagadage HAIBASI MEEPUM KHUDINGMAKNA, KHANGJINBA YAMNAMAK MATHOU tai HAINA, Food Safety Administration ki Food Analyst in charge CH SANAJAOBA PHONGDORAKLI, Wafama Singasi Manipur Lengaki, Food Safety Administration Medical Department ki team amana thangwaiban ki thau ground da hangliba relief camp ta sizinariba aza athaki polam sing yangsinba abadi inmate sing the awareness pibagi khokjat abada SANAJAOBA TOMTV da phongdorakhibani relief camp maduda sizinariba cheng ising amadi atai acha athaki polam sing yangsilaba matung SANAJAOBA TOMTV da hai Tungan ba relief camp sing da Manipur Lengaki Social Welfare Department na pitharakpa cheng da fortified rice asi adumak yaurakani hairi pa cheng asi saruraga haksang da kari ohelakpa yai amadi cheng asi karamba meeoi singna chagadage haibasi khangjinba gi tangai phadaba chauna lei madugi namak awareness program asi tangai phadana pangthokpani khongjat ester relief camp ki inmate amadi camp aduda Kem adubu chalairiba committee ki meeoi singda khanghalliba wafamdi aikoina chariba sing asi mealdagi takthorappa maramna vitamins amadi minerals ki sang asi adumak mangliba chang asi men khatnaba haiduna fortification ki process ama Tauduna iron minerals vitamin B12 amadi folic acid na chingba sing asi haplaga fortified rice asi semlakpani Matang asida fortified rice asi kanana chaba yai natraga yadi haibasi khangjinba mathau tai hairiba cheng asi thalassemia amadi sickle cell anemia na anaba laiba meeoi singdadi problem oirakani maramdi makhoida iron gi saruk asi henna sasilakadaba maramna haksang da afabu oirakloi wafam asi fortified rice beki level da su adumak yauri asigumba anaba laiba meeoi singdi doctor gi advice amaga loinana Cha thakpa taurabadi hena afaba khongthang oigani loinana asigumlaba anaba leiba meeoi sing relief camp ta leiba yaurabadi makhoigi damak tonganba cheng ama bibirabadi hena phagani haina SANAJAOBA makhatana phongdorakhe Fortified toraba cheng singsi kanana chaba yaba yadabagi haiba question ama ku yauri ana fanaba mayama Ahenba hapselagasu kanagma meeoi khara masagi anaba leiba kamu singadi masigi singsi akanana sama thok chai aduna laina da khoigi thalassemia natraga sickle cell anemia haina naraba anaba leba kamu singsina magi khoigi narakpada iron gi saruksi hena thajalagadi anaba de hena problem thokadamnina moigumba anaba leba mi singdi akanana doctor gi advice lauraga sabagi thabak khoi tawhanninge aduga level declaration da su masana khoi iraga madu taaga thami adugi iroinana akhoina sidai thong tawsin dariba ising quality lena tawriba jala hygienically tawribra process kamaina tawri aduga thong thai mi singsi ki magi health condition kamain tawbono aduga item singsi ki magi within expiry or base reported mayam ji kumna yeng kan sinaba ya figam de leiriwa leitibra haina mayam chorako round ama toraga sinari mayam jingina loina musi afaba jinja oina haksang phana leinanaba sinabigi wakhalonda khoina masigi survey se pangthok saban